Kobe Bryant. Yung nag-addict. Sana ay hanggang sana gagawin lahat ay iwanan. Kobe Bryant, no? Nakatira. Pwede, paling-palo ah. Ayun, oh. Talaga yung quadre. Pwede. Eh, bumutang na, landi ah. Parang bakla ah. Yeah, pali. Pag ano pa, ilaw yan ah. Putang yan, supporter yan. Ano yung tawag? Palong-palo. Gagawin lahat, everyone.